Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipea kumapoyamba nayi mitu yake. Boma la Malawi lati lithandiza pa ntchito zokweza ulimi wa nsomba pomwe ulimiwo ukukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Boma latsimikizira alimi maboma achikwawa ndi nsanje kuti ayamba kupindula ndi ntchito ya ulimi wa mthirira kudzera mu ngalande za madzi kumapeto a mwezi wa Oktoba. Mchintina ndi chigoli chimodzi kwa du mu mphindi zonjezera za masewero a mundime yomaliza ya chikho cha pa dziko lonse kuti akhale akatswiri. Boma lati lithandiza pa ntchito zokweza ulimi wa nsomba pomwe ulimiwo ukukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Nduna yoona zachilengedwe Patricia Wiskes yayankhula izi m'boma la Salima itendera ntchito zomwe kampani ya Malawi Agriculture Center ikugwira. Iwo anati kukonzanso ntchito za ulimi wa nsomba kukhonza kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. McDonald Chiwayula walemba ripoteri. Itayendera malo omwe akuchita ntchito za ulimi komanso kutumiza nsomba kunja kwa dziko lino, nduna ya zachilengedwe Patricia Wiskes anati ulimi wa nsomba ndi ofunika kwambiri pochulukitsa nsomba m'dziko muno pomwe chiwerengero cha anthu chikuchulukira. Nduna inati unduna wawo ukambirana ndi unduna wa zachuma pofuna kupeza njira zochepetsera misonkho pakatundu yemwe amafunika popititsa patsogolo ulimiwu. Wiskes anati boma lipitiriza kulimbikitsa ulimi wa nsomba maka nsomba ya chambo kamba kuti ni nsomba yomwe imapezeka nyanja ya dziko lino lokha pa dziko lonse. Tamvaso mavuto ena ndi ena amene alima nsomba akukumana nawo, kuphatikizapo kusowa kwa mbewu ya nsomba, kukwera mtengo kwa chakudya komanso mwina feed yomwe ikumapezeka ku Malawi kuno ndi yopanda quality kwenikweni. Ndiye ngati boma tikhalenso pansi ndikuunika kuti kodi alimi amenewa tingathandize motani ndicho linga chonena kuti kupita chitsogolo kuno Malawi momuno tikwanitse kuyamba kupanga produce mbewu ya nsomba ya bwino kwambiri yonena kuti alimi akhonza kulima komanso ndikupezapo phindu lochuluka. Adandaulanso alimi amenewa makamaka kumbali yokuti akamabweretsa katundu wawo onena kuti apangire ulimi umenewu akumalipira misonkho yokwera. Ndiye ngati boma tikhalenso pansi ndi anzathu kunduna ona zachuma kuti tikambirane nawo kuti mwina patakhala lingaliro lonena kuti tichotse msonkho umenewu komanso tina ndi tina komanso kuthandizira kuti akwakacha sopano tiyambe kuyiyang'ana ngati as a priority area chifukwa ili ndi kuthekera kobweretsa chuma chambiri mdziko muno. Ndipo mkulu wa Lake Malawi Agriculture Center David Nkhwazi anati alimi komanso makampani omwe akuchita ulimi wa nsomba ali ndi kuthekera kwakukulu kuthandizira kutukula chuma cha dziko lino koma kukumana ndi mavuto angapo. Ndimalongosolera anduna nena kuti ulimi umene undwa bwino ndopindulisa ndithu koma pali zinthu zina ziwiri zitatu kapena ngati zinayi zimene kubwezeresa mbuyo pang'ono zoti iwo aunikire atithandize. Choyamba nchokuti pazipezeka timati ma fingerlings kapena ndi anaja achambo amene timaponya umakeji pathu azipezeka okwanira komanso quality yake zikhale bwino kuti tikamakolola mucha azikhaso kuti masaizi ake nsomba oso ndi abwinonso ose ndofana usadina zazing'ono zina zazikulu zimasokoneza cheni pansika zimenezo. Chachiwiri imenda ndimalongosolera umene mapempha a minister ndichonena kuti chakudya cha nsombaso kumalawi kunoko ndichovutirapo. Sinanga tikupikisana ndi maiko oyandikana nawo ngati Zambia, Tanzania. Nde ngati tikupanga ulimi umene kuti wena kuonesesa kuti really current tizipanga produce mena upangira nawo simaiko ena na feso chakudya chetu chikhale chachani cha quality ya bwino kwambiri. So imene chichiona chinthu imene chichiona chiunikidwe ndipo tipange invest mu production ya fish feed ya bwino. Ndipo atayankhula ndi komiti yoyang'anira ntchito za usodzi ku Chikombe, Wiskes anatsimikizira anthu kuti boma lithandizira ulimi wa nsomba. Ndipo m'mawu ake Senior Chief Makanjira anati malamulo omwe anakhazikitsa ndera lawo athandiza kuti usodzi wosatsata malamulo uchepe nderali. Nsomba zimaonongeka faza magulu ya nsomba makondo osiyana. Makondo ona ola kwika koma ena abwino.
tiyezera pangiza malamulo oti tikatseka kumbeche kuma malamulo amenewa kakale makolo anga ma 1950s ife timapeza pang'ono koma kupitirizabe kusamala kuti ana akubadwa akutseka koma masamaliro timatere tikaona kuti pali kusozola kuika timatseka maka mbenjeyo timatseka December kufika April kuti December somba zimakali zimaberekana ndi timatseka ndileka lamulo kuti munthu aliyense asapezeka apita kumbenje kungopezeka kumene kuti timangwira kumtseka. Asayansi amati nyanja ya Malawi ili ndi mitundu yochuluka ya nsomba zosiyanasiyana kuposa nyanja iliyonse pa dziko lonse lapansi, ndipo nsomba ya chambo ndi mtundu wa nsomba omwe umangopezeka nyanja ya dziko lino lokha. McDonald Chiwayula, MBC Salima. Bunge la Malawi Red Cross Society lalangiza boma kuti lilimbikitse ulimi wa mthirira mdziko muno kuti dziko la Malawi likwanitse kulimbana ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo zomwe nthawi zambiri zimakhudza zokolola za anthu. Mkuluona zachitukuko komanso mapulani kubungweli Leonard Maganga akukhulupirira kuti kulimbikitsa ulimi wa mtundu umenewu kukhoza kuthandiza dziko lino kukhala ndi chakudya chokwanira. Iwo amayankhula izi ku Blantyre pomwe bungwe lawo limathandiza anthu pafupifupi 2000 omwe anakhudzidwa ndi vuto la njala posachedwapa. Panopo ngati bungwe tapanga kale ndondomeko imene tikuona mavuto amene angadze chifukwa cha ng'ambayi monga zaumoyo, nkhani ya kusowa kwa chakudya, komanso ngakhale kusowa kwa madzi kumene kapena nkhani ya ukhondo. So malangizo athu kwambiri ndi oti monga tayamba kale kugwira ntchito ndi aboma atalimbikitsa kwambiri nkhani yofalitsa mauthenga kwa anthu chifukwa ena panopo kachakudya ali nako, ena anakali ndi madzi kumene amalima kumadimba kwawo akhoza kulima ndi kupeza soka chakudya kamene kawathandizire kuti mwina kung'amba imene kubwerayi awiri atatu akhale kuti ali ndi chakudya. Mawanja pafupifupi 4000 maboma aneno Chikwawa komanso Nsanje ndomwe apindula ndi thandizoli. Padali pano mkuluona za mapulani ku Council ya boma la Blantyre Pearson Mphangwe alangiza anthuwa kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi. Banja lililonse lalandira 90,000 kwacha kuchokera ku bungwe la Malawi Red Cross Society. Boma latsimikizira alimi maboma Chikwawa ndi Nsanje kuti ayamba kupindula ndi ntchito ya ulimi wa mthirira ya Shire Valley Transformation Project kuyambira kumapeto a mwezi wa Oktoba chaka chino. Injiniya wa ntchito ya ulimi wa mthirira Apo Mchikoma ndimwe wanena izi pa ulendo omwe olemba nkhani anakayendera ntchitoyi. Zambiri mulipotiri. Alimi makamaka tapase chiyembekezo foti tikuziwa inde ntchitoyi inamba pakanthawi makamaka ntchito yomangamanga inamba pakanthawi mu 2020 komano tione kuti ntchito zimene zimagwira ntchito zotani tikachionesesa chingande chathu ndi chingande chachikulu kwambiri ntchito zake zazikulu kwambiri. So panopo tikupanga target kuti nakuti mabloko awiri ayambe kutani ayambe kuthirira. Mabloko amenewo akamba kuthirira ndiye kuti nakuti wani tiperekaso confidence kwa mabloko ena amene ali kumusi kuti nakuti zinthu zatani zayambika komanso tikhaso ngati tikuphuza maphunziro ena ndi ena amene tingapite nawo kwa alimene amene ali kumusiko. Komano chinanso chimene ngati nchonena kuti mabloko awiri oyambirira amene afuna kuthiriridwa yakambadwe ndi mwana ali lenji. Mabloko amene wawa pompano akhala kulandira ma contractors mothandizidwa ndi ndalama zochokera ku African Development Bank kuti ayambe kukonza ntchito zawo za munda. So pompanonso ndi chiyembekezo kuti mabloko awiri amene ayamba kuthirira. Bunge lolimbikitsa atsikana la Age Africa lati maphunziro zachuma kwa atsikana achichepere ndi imodzi mwa nsanamira zachitukuko cha dziko. Polankhula mu mzinda wa Blantyre pa maphunziro zachuma kwa atsikana ochokera mu sukulu za sekondari ndi zaukachenjede zosiyanasiyana, mkulu wa Age Africa Conception Gayola wati pafunika kuonetsetsa kuti atsikana ndi amayi achichepere ali ndi maziko olimba aluso la ndondomeko zachuma. Elini Chimoyo wafika ndi nkhani yonse. Chiwerengero cha amayi omwe ali ndi mwayi wopeza ntchito zachuma ndi ndalama chikanali chotsika kusiyana ndi amuna mdziko muno.
Pa chifukwa ichi mkulu wa bungwe la Age Africa a Concepcion Gasiola wati kupatula kulimbikitsa kuti atsikana aphunzire pakufunikanso kupereka upangiri kwa asungwana ndi amayi pakasungidwe ndi kasamalidwe ka ndalama komanso kuti athe kupanga ziganizo zabwino zokhudza ndalama. Kazembe wa bungweli mdziko muno Dumisani Nkhonjera akufotokoza zambiri. Ife ngati Age Africa chidwi chathu chili poonetsetsa kuti azimayi makamaka nayo atsikana akukwanirisa maphunziro awo ndi kupeza ma opportunities osiyanasiyana moyo mwawo ndi kukhalanso kuti akutha kuzidalira pawokha kusintha moyo wawo komanso kusintha moyo wa ena owayandikira iwo. Wina aliyense kukacha mamawa amakhala kusaka chuma. Ndiye tinaona ngati ndi chinthu cha nzeru kwambiri kuti atsikana aziziwa kuti chumacho nchiyani komanso angachigwiritse ntchito bwanji pa moyo wawo kuti akamakula akamazafika nthawi yoti ayamba kupeza chumacho azakhale kuti akudziwa kale kagwiritsidwe ntchito ka chuma kuti asakhale ndi mavuto ena ndi ena amene anthu timakumana nawo chifukwa cha kusadziwa kugwiritsa ntchito za chuma. Malinga ndi bungweli maphunziro oterewa akusonyeza kudzipereka kwawo pa ntchito yokonzekeretsa atsikana ndi amayi achichepere pa mwayi ndi zisankho zomwe angapange zokhudza tsogolo lawo. Kwa Gracia Yasini ophunzira pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Mubas, maphunzirowa ndi ofunikira. Zaithandizira kuti tikwanitse kupanga kusintha kuchokera kumwana ndi kufika kukulu bwino osakumana ndi mavuto osiyanasiyana pakatipa. Zithandizira kuti nthawi yonse imene tikugwiritsa ntchito ndalama tidziyikapo nzeru kuti ndalama ija ikapindulire ine komanso anthu amene ali pakati panga. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi ophunzira ochokera ku sukulu za ukachenjede zinayi komanso sukulu za sekondari zosiyanasiyana kuchokera m'madera a chigawo chakumwera. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Tionenso mitu yake. Boma la Malawi lati lithandiza pa ntchito zokweza ulimi wa nsomba pomwe ulimiwo ukukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Boma latsimikizira alimi maboma achikwawa ndi nsanje kuti ayamba kupindula ndi ntchito ya ulimi wa mthirira kudzera mu ngalande za madzi kumapeto a mwezi wa Oktoba. China ndi chigoli chimodzi kwa du mu mphindi zonjezera za masewero a mndime yomaliza ya chikho cha pa dziko lonse kuti akhale akatswiri. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Nduna yoona za mtengatenga ndi ntchito a Japi Muhango yati kuthandiza ntchito yomanga makachisi opemphereramo nkofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Muhango anena izi pamwambo ofuna kupeza 175 million kwacha zomalizitsira kumanga kachisi wa mpingo wa New Apostolic kulikulu la chigawo chakumpoto la mpingowu mu mzinda wa Mzuzu. Ludovico Nyirenda andi zambiri. Polankhula pamwambowu Muhango analimbikitsa mamembala a mpingowu kuti apitirize kupereka ndalama zomalizitsira ntchito yomanga kachisiyo, ponena kuti nthawi yodalira othandizira akunja manga zomangamanga yatha. Iwo anatinso mabungwe azachipembedzo ali ndi gawo lalikulu pothandiza chitukuko cha dziko komanso kukwanirisa zolinga za masomphenya a Malawi 2063. Mpingo ndi boma timagwira ntchito limodzi. Pamene boma likuthandiza anthu kuthupi, mipingo imathandiza anthu kuuzimu. Sikuuzimu koka, mipingo yambiri ili ndi zinthu zambiri zimene imapanga, ali zipatala, ali ndi masukulu, zonse zimathandiza kuti boma litakutumikira anthu ake bwino. Chocho ngati boma timachona ntchito patali kuti pamene mpingo ukukangalika kuti ufunefune zipangizo zoti wathandizire, ifenso tizikhala limodzi. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anayamikira mpingo chifukwa cha ntchitoyi yomwe
ati ithandizire kusintha kwa mzindawu pa chitukuko. Mtsogoleri wamkulu wa mpingo wa New Apostolic ku Malawi, mtumwi Foster Rungu, anati thandizo limene alandira pa mwambowu ndi chizindikiro chachikulu choti ntchito yomanga kachisiyo ikuyandikira kumalizidwa. Atithandiza ndi simenti, atithandiza ndi mchenga, izi ndiye zimafunika pomanga zimene zizi. Ndiye ife ndife othokoza kwambiri, zatipasa mphamvu kuti akuluakulu anabwera. Ndiye chikhala chinthu chokhumudwitsa kuti ntchito izayende, iya azayione itayenda pamene tifikirepo azachitenso umboni. Pamwambowu amuhango anatsagana ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo kumwera kumbuma kwa mzinda wa Mzuzu William Kaweche, phungu wa ku nyumba ya malamulo kumwera kuzambwe kwa mzinda wa Mzuzu William Fyopo Mkandavire, achanse mnthali yemwe ndi phungu kwa kumwera kwa boma la Chitipa komanso kansala wa wodi ya Ruvinga Clavel Daparapa Muhango pamodzi ndi alendo ena olemekezeka. Ntchito yomanga kachisiyi inayamba mchaka cha 2018 ndipo ikadzatha azakhala wokwanira kulandira olambira pafupi 600. Mpingo wa New Apostolic ku Mzuzu unakhazikitsidwa mu chaka cha 1946 ku Ching'ambo ndi mkulu wa mpingo wa mderaro Jonas Jere. Rudovico Nyerenda, MPC Mzuzu. Munkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Blue Eagles alephera kufika pamwamba pa ligi ya FDH Bank Premiership, atalephera kupambana masewero awo. Bullets alepherana ndi Ekaya posagoletsana chigoli chilichonse, pamene Blue Eagles yagonja ndi Kamuzu Barracks ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Izi zikutanthauza kuti Bullets ili pa nambala yachitatu ndi mapoint 20, pamene Blue Eagles ili pa nambala yachinayi ndi mapoint 19. Silver Strikers yakantha Kalonga United ndi zigoli zinayi kwa chimodzi kuti ifike pa nambala yachiwiri. Silver yatolera mapoint 21 chimodzimodzi Mighty Wanderers, koma Wanderers ikutsogolera ligi potengera zigoli. Goshen City Dedza Dynamos yagonja pakhomo ndi Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Timu ya Blue Eagles yalandira ndalama ndi zovala zosewelera mpira zokwana 100 million kwacha kuchoka ku kampani ya Sana Cash and Carry zomwe mkulu woyang'anira za masewero ku Malawi Police Kevin Mlezo ati zithandizira timuyi kuti ichite bwino pa masewero wa mpira wa miyendo chaka chino. Yamikani Makanga walemba ripotiri. Timu ya Blue Eagles yalandira thandizoli mu nthawi yake pamene kuyembekezeka kupikisana masewero a mpira wa miyendo osiyanasiyana chaka chino. Amlezo anati thandizoli likungoonetseratu kuti anthu ngakhalenso makampani ali okondwa ndi chidwi chomwe timuyi yakhala ikuyika pa mpira wa miyendo. Menewa akuyeneranso kuti nafenso atibwezere. Chotibwezera chachikulu ndi discipline. Tikufuna kuti akakhala ku masewero a mpira kumeneko ku ground kumeneko azionetsa chikhalidwe chenicheni cha polisi. Chikhalidwe chenicheni cha polisi mfundo yake yoyamba ndi discipline. Ndiye iwo atikayembekezera chimenecho. Komanso tikayembekezera kuti aonetsa kulimbikira kuti mpaka na titenge chikho. Tikalephera zizioneka kuti tangolephera koma mtima tinayikapo kuti ma sponsors athu sonawonso one kuti thandizo limene anatipatsa likugwira ntchito, likuchita improve zinthu, likusintha zinthu mu police. Mkulu wa kampani ya Sana Cash and Carry Rauf Chaudhry anati kampani yawo inakhazikitsa masomphenya ofuna kuthandiza kutukula masewero osiyanasiyana mdziko muno, ndipo thandizoli ndi njira imodzi yokwaniritsa masomphenya awo. Analandira thandizoli malo mwa timu ya Blue Eagles ndi wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Anoyo Muloka Kaila. Yamikani Makanga, MBC Sport. Timu ya Spain yagonjetsa Argentina ndi chigoli chimodzi kwa du mu mphindi zonjezera za masewero a mu ndime yomaliza ya 2026 World Cup kuti akhale akatswiri cha masewerowa omwe anachitikira pa bola za masewero la New Jersey. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Boma la Malawi
Malawi lati lithandiza pa ntchito zokweza ulimi wa nsomba omwe ulimiwo ukukumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Boma latsimikizira alimi maboma achikwawa ndi nsanje kuti ayamba kupindula ndi ntchito ya ulimi wa mthirira kudzera mu ngalande za madzi kumapeto a mwezi wa Oktoba. Mchintina ndi chigoli chimodzi kwa dulu mu mphindi zonjezera za masewero a mundime yomaliza ya chikho cha pa dziko lonse kuti akhale akatswiri. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino. Mabwino kanonse ino ni nthawi ya zanyengo. Kuyembekeza kuti kukhala kozizira mauno komanso tiyembekezere nyengo yopanda mitambo masana madera ambiri. Kuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya ochepa chinyontho umene tikulandira kuchoka ku nyanja ya mchere ya India kumafika mdziko lathu lino. Kuzizira mauno madera ambiri monga ku Nzuzu, ku Kasungu komanso ku Lilongwe ndi Ejigwi, kuziziranso ku Blantyre ndi 11, koma ku Mangochi kuzizira ndi madigiri okwana 17. Mawa omwewu tiyembekezere madera ambiri kuti kukhala kopanda mitambo, koma mitambo yapo ndi yapo iwoneka makamaka mchigawo chakumpoto. Koma masana kuzafunda madera ambiri monga ku Nzuzu ndi 24 degree, kuzafundanso ku Lilongwe